Otandi ku kwathele shike meme? Onda hala oshikwiila shopokati, okandini kontaku nokaplastika hako twendi keembe. Ewa meme. Anditi ongaye ndeya po tango mpaka, onochike ngwe to kwathelwa tango? Oh, kandali nde ku mona kutya owu li momukweyo. Ombili onda endelela. Nanga andi endelelike, ito ike peshala ndele to piti ko yakweni aye. Ongweye neele, ano chikana mwiiholike. Ombili kwaashoka. Kachi na tya, ongaye ndina okulanda tango pungweye. Mulandithi kwathelange tango utale shaashi ongaye ndeya po tango mpa. Ombili meme, ashike onda eta nale iinima mbyoka a hala okulanda. Etha ashike ndi mane naye. Ayi itashi ningwa sho, ongaye ndeya po tango, ongaye nandi mane tango. Yakula aantu shi thike pamwe. Oshili kakali ndi shi shi kutya ongoye weya tango. Ombili kwaashoka, ashike ethandje ndi mu pe iinima ye. Kwatha ndjike ndi tambule ko iinima yandje mbi nda landa. Ochikano una embepo embwiinayi. Oh, paife ondina embepo embwiinayi, ngongoye ya mpano to tu piki komesho, ongweye lye nee? Aantu atusheni otu thike pamwe, shaashi owuna iimaliwa mbela oweti kuuyuni awushe owoye, ongaye ndina okukwathelwa ngaa tango. Landa shi wa hala okulanda, ngaa ndi, pamwe achi ku uvitha naa. Shono ocho nda endela. Pukulula, owu uva ngaa kutya o-CEO yokampani yetu oye ya po okuza koAmerica? Oshili, inandi mu mona nando onale. Oh, omusamane e li naa nee, nomukulukadhi gwe oku na embepo embwanawa, shaa e ya po onda nyanyukwa ike. Onda hala nangaye ndi mu mone. Ohandi uvu iinima iiwanawa kombinga ye uule weemwedhi adhishe mbali nda kala handi longele mpa. Ondi inekela e ya momutenya gonena kokampani. Oshiwanawa. Ombelewa yoye oyo opalekwa nawa ngiini hubby? Oshili, tangi wifey, onda hala wu mone aaniilonga yetu aape. Oyena eembepo embwanawa yo ohaya yakula aantu nawa. Oshaanawa oku ya mona. Andiya ndi tume yi ithanwe koogumwe. Eewa. Wuhala po tate. Ngweye kakadhona wuna eembepo embwiinayi mokasitola kiikulya. Ombili meme muhona. Ombili owiityi ngaano? Oto ningi tye mpano? Ngaye omuniilonga omupe mokampani mu. Ihatu kutu aantu yena eembepo embwiinayi nando okashona nenge tu ya sile ohenda. Tameka okutyanga ombaapila yoye yokuthiga po iilonga. Ombili meme, kandali ndi tshi shi nda handi ningi, onda ninga epuko, onde li iteela. Wa po tate. Nawa owu haya po nawa? Ongweye gumwe gomaaniilonga yetu aape? Eeno tate. Oye omukadhona ngu nde ku lombwele e na eembepo embwiinayi mositola yiikulya ngoka? Oye nguka. Ota ningi chike mpano? Onde mu lombwela nda ti na nyole ombapila ye ethigepo lyiilonga. Shoka ochiineyi chili. Omuache una embepo embwiinayi nomuntu ku mu chi. Ombili tate nameme, kandi shi kutya oshike she ya mungaye. Ombili. Ilonga okusimaneka aantu kuya chi. To popi nombili ngoye ino geya mbala. Jakob ontopolwa yotango okatona okatimulongo nomugoyi ocho te tu longo. Nenge ano pamwe ngoye ku shi omukriste? Ku shi omukriste? Ondi mukriste. Yimwe yomiiyimati yOmbepo Ondjapuki oyo ohole nuukuume. Aagalatia ontopolwa ontitano okatona okatimilongo mbali nambali. Popya naa naantu kuya ti, Kalunga ota vulu oku ya longitha ye ku kwathele. Aaheberi ontopolwa ontimulongo nandatu okatona okatiyali. Okwa ti, Okutaamba ko aayenda onokataamba ko aayengeli. Eewa, tangi tate. Andi lundulula uukwatya mbu. Dhimina ndje po tate. Dhimina ndje po meme. Muholike, natu mu dhimine po. Natu mu pe ompito a lunduluke. Please! Molwa Kalunga. Onde mu dhimina po, inandi mu kwatela onkone ya tya. Ondi inekela ota lunduluka. Owu uva sho omusamane gwandje a ti, Kambadhala nokukala nombili naantu kuya tyi. Kutya pamwe Kalunga ote ya longitha ye ku kwathele ngoye to ishunuthile. Ngaashi mopaife nghino ando owa kanitha iilonga, ando okwa li katya li keindilo lyomusamane gwandje ando inandi ku pitika wu longele mo mu. Tangi chinene meme. Ondi inekela oto tambula ko elondodho ndi. Iyaloo. Eeno meme, ondi ilonga ochilongwa. Tangi shi wa dhimina ndje po. Tangi tate shi wa dhimina ndje po. Kape na uupyakadhi. Inda wu ka konge edhiminopo lyoondjo kuTate Kalunga. Oye ha dhimine po aantu moshili. Eewa tate. Okay, inda po nawa. Ondjila ya uka oyo tayi nyengana, ashike okwa pala.